iti daytoy nga Domingo taongay ti Mesiyas a mangisalakan kadatayo. Ti salmo responsoryo tayo kakabsat iti daytoy nga Domingo na adaw iti kanta ni Maria when the Canticle of Mary. Ngay pakdaar na iti panagragsak na ti entero nga panagbiag tapno ni Kristo iti panggapuan iti panagragsak tayo. Tanalagipnak siyak nga nanumo nga adipen na. Ket manayunen iti ragsak ko gapo iti Dios amang isalakan kanyak. Dayto iti linaon iti salmo responsoryo tayo kakabsat. Dayto iti kinanta ni Maria kalpasan iti sasarong karna ken ni kasinsin na nga Elizabeth. Nga iti panakarik na ni Elizabeth ken ti ubing iti unegtityan na iti kinablaawan ni Maria nagrago ken naglagto iti ragsak ti ubing iti tiyan ni Elizabeth ket kalpasan na daytoy nga pamadayaw nga inted ni Elizabeth ken ni Maria inkantana ti rag-o ken panagdaydayaw na iti Dios. Tuy pusok idaydayaw na ti Apo ket agragsak toy kararwak gapo iti Dios amang isalakan kanyak. Ket daytoy met iti maadaw tay kumay iti daytoy nga Domingo kakabsat. Because we have all the reasons to rejoice and to be joyful. Iti daytoy nga tiyempo, iti baet, iti kasmanlaawanen, iti kasiguraduhan no kaano nga agsardeng dagiti panubok tayo iti daytoy nga agdama nga tiyempo. Kasano iti panagrag-o ken panagragsak tayo no kadagitoy nga alaldaw ket umadadupay laeng met ti kaso iti COVID. Ken kastamet awan lattamet iti nasaya at nga pagteggedan ken kastamet awan met iti nawadwad nga